Tenemos que sentirnos orgullosos de lo que somos, fuimos y seremos. ¡Puxa, Llión! ¡Puxa! Bueno, muchísimas gracias, sois unos campeones. Esto es histórico, esto es histórico. Os verán vuestros nietos también, cuando esta tierra esté liberada, que ya hace ya mucho tiempo.